plaster lang. Ayaw bira, pag ampi ka na isinda. Sige, alsa lang. Kaya? Sige, hinahinay bira. Op. Bok. Tanaw lang bok. Anak, sige nak. Ay, sagbir. Ay, Sige. Sige kada. Sige, angat lang. Sige. Bira. Nisabot sa wire wala. wala man. Ah, sige. Sige bira. Sige, nak, alsa gamay. Sige. Alsa pa. Plaster lang ha. Tanawin mo tiil, plaster lang. Diha, dapit. Sige. Alsa gyud. Sige. Kana ilibkas na siya. Ana, ay wah. Ay, thank you. Okay kayo. Nay dahan limpyohin ang kapil. Eh, tagsilig, be. Silibok, kuha ko, dagan.